Noj qab nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nyob rau saum YouTube no thiab tsis hais cov nyob tom vaj tom tsev mloog peb tham peb cov lus dim nrog lus dua, lus huab nrog lus cua nyob rau saum YouTube no na. Hnub no kuv los teb iPhone cov lus na yom, vim tias hnub ib peb ua rog nrog Maum Vab me ntsis iPhone los muab peb hais na yom. So koj hais tias kom kuv teb, kom peb sawv daws teb koj, leej twg muaj peev xwm ces yeej meem teb no ces kuv yuav teb koj. Ua ntej no kuv muab Foom cov lus coj los tso peb mloog tas tso kuv mam li piav txog kuv lub me nyuam paj hlwb txoj kev xav na, ok. Txog qhov teeb meem ntawm tus muam los yog tias Ci Thoj los rau Meej Xyooj los yog tus muam Vab Yaj nyob teb chaws Amelikas rau peb sawv daws mloog ua ke na. Kuv twb xav tias kuv ruam kawg no lawm. Thaum ntawd kuv twb twv hais tias yog 80%, 90% mas yog movie xwb. Kuv twb yeej tham li ntawd rau Neej Zoo no, tiam sis Neej Zoo hais tias yog tiag tiag ntag, 90% mas yog lawm ntag no yom. Yog li no ntsia zoo li cas xwb yom. Txog thaum kawg zaj movie kuj yog hais tias cia los xaus lawm, tus muam nyob teb chaws Amelikas tej zaum rov qab mus tsev lawm. Es kuj ua rau sawv daws kuj cia li tuaj muab lawv cem thiab tuaj muab cov duab aub na los rau lawv cov ntsej muag los tias sawv rau ntawm lawv xub ntiag los muaj na. Cov tso rau ntawm ntsej muag los muaj, cov tso rau ntawm xub ntiag los muaj. Kuv kuj tsis to taub tias ua cas peb cov YouTuber no xyov yog zoo li cas lawm. Cia kuv muab faib ua ob pab na, seb pab twg yog pab ruam. Pab thib ib ces yog Ci thiab Meej thiab ua nim no tus muam Vab Yaj no na. Pab no ces kuv muab hu ua pab thib ib no na. Ces yog li no pab thib ob no, pab thib ib ces lawv pab no xwb os. Ces dhau ntawd tus uas yuav tuaj txhawb pab lawv thiab ces kuj yog yawm txiv Paj Zeb thiab no, yawm txiv Paj Zeb kuj tuaj tham me ntsis, tab sis kuj yeej tham lug lug thiab xwb. Ces kuv kab tias nyaj nws kuj yuav tsis yog tuaj txhawb nqa kom me tub me nyuam ua li ntawd thiab, kuj yog ib co lus kuj zoo kawg thiab kuv twb mloog tas lawm. Yog li no pab thib ib ces cia kuv muab peb tug xwb yom. Txhob ntiv yawm txiv Paj Zeb na, ntiv yawm txiv Paj Zeb ces ntshe yuav ntiv lwm tus thiab no na. Ces pab thib ob no na, pab thib ob ces yog pab YouTuber, xws li cov YouTuber nyob teb chaws Amelikas, raws li kuv paub muaj ob tug yom. Mas ob tug nyob teb chaws Amelikas los xyov yog, ib tug mas nej no nyob teb chaws Amelikas os, tab sis ib tug mas tsis tau paub 55 ntshe nyob Nplog no. Tus nyob teb chaws Amelikas thiab Nplog ntawd no mas kuv tsis paub na, tab sis nws tus YouTube sau tias My Family no na, ib tug mas sau li ntawd, ib tug hu Kab Lias Ncig Ntuj no na. Ho ib tug ces yog tus Nkauj Hmoob Nyab Laj, Haib Hmoob TV. Peb Nplog teb no kuj tshuav ib tug thiab yom, hu ua Nkauj Ntsuab thiab no na. Mas nyias kuj hais nyias sab, nyias hais nyias feem muaj ceem tas zog. Kuv kuj tsis pom qab hais tias xyov ob pab uas kuv hais los no tus twg yog tus ruam, tus twg yog tus ntse na. Mas kuv muab mloog mloog lawm, cov neeg nej tuaj muab cov ntsej muag aub na, muab tus aub kiag, daim duab tus aub na, coj tso ntis rau lawv lossis tias tso los tshooj rau lawv cov khaub ncaws uas lawv peb leeg zaum ua ke ntawd na. Cov no nej muab ua li no kuv xav hais tias tsis tshua yog lawm na. Lawv yog neeg thiab na. Aub mas nej hais tias aub tom tej pem tej, dev tom tej pem tej mas kuv ok nej dua. Ho yog nej tso cov duab zoo li no rau lawv no mas kuv yeej hais ncaj os, Nej tso lawv li duab los tso kom yog yog na. Nej hais tiag tiag los xyov tej zaum nej kuj ntse ntse nej thiab lauj. Tab sis nej twb tsim tsis tau ib qho dab tsi rau sawv daws saib, sawv daws xyaum, sawv daws tuaj mus tsim kev lom zem dab tsi li es. Zoo li tus muam Haiv Hmoob TV kuj ib yam, Nkauj Ntsuab ib yam na. Los yog hais tias uas Kab Lias Ncig Ntuj lauj, los tias My Family lauj no na. Nej kuj cia li lam tuaj hais ua dog ua dig rau lawv li, hais tias lawv dag noj dag haus ua li no mas Hmoob Meskas poob koob poob npe, ua li no mas Hmoob Nplog mas niam puas, Hmoob Nyab Laj mas niam puas, niam puas tas rau Hmoob los muag. Lawv zaj no nws tsuas yog ib ntu video me me xwb na. Twb tsis tau tsim nyog nej muab lub ntsej muag aub coj mus lo rau lawv na. Kuv hais rau nej na, nej hais tias nej ntse no tab sis nej twv tsis raug. Kuv hais rau nej na, nej twv tsis raug. Thaum nyuam qhuav pib es pom daim video tawm me ntsis ntawd xwb, kuv saib kiag xwb kuv twb yeej paub hais tias no yog movie xwb no na. Nyuam qhuav sib yuav xwb txawm siv yuav kiag ib tug ntiv no nej hais neeg yog li cas? Luag tas nej cia li chim, nej mus saib luag tas nej cia li cem luag. Nej puas yog neeg zoo mas? Kuv hais rau nej, kuv mas txog txij kuv tuaj cem ces kuv hais rau nej tias kuv yeej saib tias tsim nyog tshaj plaws lawm kuv thiaj tuaj hais na. Kuv tsis lam yuav zoo li nej es tuaj txog es ces khaws tuaj mus cem luag mas cem mas phab mas li cem ntsej cem muag cem lus dev lus npua hais txog kho poj niam li qhov chaw li ub li no nej hais ub, kuv hais rau nej tshaj heev lawm na. Yog tsis paub yog ua cas xyoo no cas yuav muaj cov poj niam tuaj saum YouTube no coob tas npaum li no li thiab tuaj tib co mas sib ceg nrauj nrawm rhi xwb ntag. Kuv hais rau nej, lawv ua ces nej tau zoo tham tau nyiaj ces yuav tham li cas tau nyiaj ces nej kuj tham nej xwb los mas nej tuaj sib txeeb nyiaj saum YouTube na. Txhob muab lawv cem rhuav ntsej rhuav muag, txhob muab lawv cem hais ub hais no rau lawv. Nej cov ko mas hais tiag tiag nej yog ib co neeg ruam na. Tos kuv tias nej ruam los movie nej twb tsis paub ne. Ok, maj maj teb li lawm ces iPhone na, kuv los teb koj ntag. Ok, koj xob mob aws rau kuv thiab na. Ok, nim no kuv hais rau koj, qhov koj hais tias peb muab cov duab aub coj los lo rau lawv peb tug nim no mauv Vab mauv Meej mauv Ci ntawd mas kuv hais rau koj, koj saib kom me me koj mam los liam lub txim rau peb cov poj niam na. Ok, ntawd na nws yog Aib Yooj Yim yog tus lo na, nej cov txiv neej na, khauj cai npaum. Aib Yooj Yim yog tus lo no na, mas koj yuav coj los liam rau peb cov poj niam mas tsis tau npaum dai dev. Aib Yooj Yim lo ces peb kuj mus nyiag tub sab tom Aib Yooj Yim tshooj coj los tso tom peb xwb los mas. Cas koj niam tuaj txiv neej taug luaj na, ho tus hais txog qhov dev qhov npua kom cai lawv cia li no ciaj aub puas peb Hmoob Mes Kas lub meej lub mom no tsis yog peb cov poj niam xub hais, nws yog nej cov txiv neej xub hais os niag yawg hlob. Kuv hais li ntawd rau koj na, nej cov txiv neej xub hais os, peb cov poj niam tsis tau tias puas koob puas npe no na, nej cov txiv neej yog cov xub hais. Mas koj tsis txhob muab lub txim no pov rau peb cov poj niam tag nrho mas npaum miaj lawm, mas phib npawd. Ho nim no qhov tias Maum Vab nim no los kho ntsej kho muag tim ko na yom, mas qhov ntawd peb tsis paub os, peb tsis paub, Ci thiab Meej nkawd yog tus hais na. Ok, ho nim no qhov koj hais tias peb ruam no mas kuv hais rau koj, koj ruam tshaj peb na. Koj twb tuaj cem peb, koj twb tuaj khawb peb cov qhov nyiaj qhov kub thiab ne. Es xub pib cem Maum Ci Maum Vab Maum Meej lawv tsis yog peb cov poj niam lauj, peb mas txhawj txog tsam lawv lub neej tawg xwb, peb tawm los hais zoo zoo xwb lauj, nej cov txiv neej yog cov cem na. Es peb thiaj li hnov nej cov txiv neej cem peb thiaj li cem lawv qab no. Mas koj yuav tsum mloog kom zoo, koj twb yog ib tug khu los sav, es koj lub paj hlwb koj tsuag koj mus qhia me nyuam yaus heev dhau, me nyuam yaus muab koj ua koj lub hlwb xiam lawm los cas, tsis tees koj loo na. Qhia ib nrab tseg ib nrab thiab, koj thiaj li yuav nkag siab. Mus subscribe txhua tus neeg koj thiaj paub tias nim no cov lus phem no yog leej twg xub tawm ua ntej no na. Nws tsis yog tawm ntawm peb cov poj niam na, tawm ntawm nej cov txiv neej laus ntej na. Txiv neej yog cov cem hais tias kom Maum Ci thiab Maum Mej nkawd cia li mus ua nam liab qab rau saum YouTube no na. Peb cov poj niam twb tsis tau hais txog li no na. Es koj puas tau noog na, noog kom meej meej koj mam tawm tuaj hais. Tsis tias mus qhia ntawv me nyuam yaus khib dwb dhau los cas xiam hlwb tas li ko li thiab. Ub, koj yog. Thiab qhov koj hais tias nim no peb cov poj niam mas nim hais qhov deb qhov npua qhov zis ub no, koj puas tau mus noog lawv cov txiv neej sib cav sib ceg, lawv hais txog koj aim kuv niam kuv aim koj niam li ub li no na na. Tej no mas thiaj yog cov lus koj mus qhuab ntuas lawm. Es koj tseem tuaj nrog peb cov niag poj niam sib do na, koj xav tias peb cov poj niam no tsis muaj zog thiab tsis muaj peev xwm yuav cem koj no ces koj tawm tuaj hais ib tug qaug cawv li ko, me tij laug. Kuv los yog Nkauj Hmoob Xyooj thiab mog. Kuv twb yog tus hais cai yuam kev kiag ne, koj tsis nco qab. Kuv twb yog tus kab lia ncig noj ua si ne, koj hu kuv lub npe ne koj twb tseem hu yuam kev qub qees, koj tseem muab kuv hu tias niag kab lia ncig ntuj no, twb phim lawm, koj tsis tas tuaj hais kuv lawm na. Koj hais kuv lub npe xwb koj twb hais yuam kev lawm na, es koj tseem tuaj hais kuv li cas aib? Kuv yog koj cov Nkauj Hmoob Xyooj thiab os, kuv ntse ces koj hais tias kuv ruam no ces koj ruam thiab los mas, wb nus muag ruam ib yam nkaus los mas, cas peb peb nus muag na. Koj yuav nrog peb sib hais mas koj tsum mus hais tawm tsam nrog lawv cov txiv neej es hlawv xyab hlawv ntawv es hais tias koj txiv aim koj niam li ub li no no mas koj thiaj tsis nyoog mus hais cheem lawv, cas koj tseem tuaj cem peb cov niag poj niam hais lus taug ceg tsis, cov niag lus tsis muaj nqis no ua qhov ncauj hawv quav tawg paj paug li no es koj tseem tuaj cem tawm tsam peb na. Tag nrho cov niag txiv neej ntawd tsis muaj leej twg tuaj tawm tsam, koj tuaj tawm tsam peb, ntshe koj hnav daim tiab nrog peb vaj los. Tus me tij laug, koj tawm tsam yuam kev lawm lauj. Qhov peb tawm tuaj hais no mas ib yam ci nkawd nim no dag peb os, dag peb sawv daws os, thiab ci nkawd ib faj lus tseg tias thaum twg nkawd lub qhov ncauj qhov kub phwj phwj lawm ces kom peb sawv daws tuaj cem nkawd no, es nkawd thiaj tau nyiaj no. Koj puas hnov nim no Vab hais Vab cov lus na? Vab twb txhob txwm tab meeg nrog nkawd ua kom nim no nkawd tau view no ne. Es nim no peb sawv daws mus ua dev tom dab rau nkawd ces nkawd twb tau view lawm ne, nkawd zoo siab ua cas koj tseem tuaj cem peb dab tsi no? Koj noog tsis tog lawv cov lus na, koj rov qab mus noog dua. Koj lam tau lam ntxais ntawm ib nta xwb mas puas tuaj ntev. Koj twb yog ib tug khu na, tsim nyog koj twb yuav ntse mog, es koj tseem tuaj cem peb ruam tsis muaj ruam no, poj niam ces tsis ruam xwb las. Koj xav tias peb ntse txog qhab ntes no peb yuav muab lawv cov ntsej muag aub coj los ua, twb yog nej cov txiv neej ua na. Es peb cia li mus tub sab los peb twb ua txiv neej twb ua, es nim no tsis txhaum ces peb mus ua tub sab coj los tso no xwb los mog. Es koj tseem tuaj cem peb ruam tsis muaj ruam, peb ntse tshaj peb thiaj tuaj ua tub sab tau. Es koj ruam tshaj koj tsis paub mus noog txiv neej cov lus, koj cia li lam tuaj tawm tsam peb cov niag poj niam nim no hnav tiab no na. Koj tus ko mas koj lam tau lam hais xwb na. Koj tsis yog txiv neej yawg na iPhone na, kuv hais rau koj, koj yog ib tug txiv neej hnav poj tiab yam peb cov niag poj niam no na, koj tawm tuaj tawm tsam peb, cas cov txiv neej hais lus hais li hais xwb cas koj tsis mus nrog lawv sib tawm tsam. Es pab cov poj niam no, peb thaum ntej peb twb hais zoo zoo na, es tus nim no Mauv Vab ntawd tawm los hais phem phem rau peb ne, ces peb kuj tawm los hais ib leeg ob peb clip kom peb tau nyiaj thiab peb hais kom nws tau view xwb mos, kom lawv sawv daws mus pab nws ne. Koj tsis hnov kuv hais cas, kom sawv daws sib pab mus txhawb Mauv Vab kom Mauv Vab nim no tau nyiaj yam peb no ne. Es nws tuaj cem peb pluag tsis muaj pluag na. Koj tus ko koj lub qhov ntsej no koj noog tsis zoo lawm. Koj mus qhia me nyuam yaus heev dhau, me nyuam yaus a la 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 no, koj lub pob hlwb tsis tees ka loo lawm. Koj lam tau lam sawv los ua neeg xeem hlwb muab peb cem li ub li no ces mas phab mam li, koj hais peb npe los hais tsis thwj tuab nthiab. iPhone koj heev npaum ko na, ua cas koj tsis nim no mus nrog cov aib nim no hais xov xwm saud sib tawm tsam mas, lawv twb hais txog qhov deb qhov npua li ub li no ces koj tsis mus nrog lawv sib tawm tsam no es koj tseem los nrog peb cov niag poj niam kab tais no tawm tsam thiab nawm. Kuj txhais tau tias koj yog txiv neej poj niam thiab los mog, es koj tseem khav tuaj heev heev koj tus kheej tias nim no kom peb heev peb kav tsij tawm tsam nrog koj, peb tawm tsam lawm es peb yog poj niam peb hais lus li siab lus nyav lus qis lus nim no lem lus li ub li no tsis muaj leej twg yuav hais peb os, tiam sis koj nco ntsoov tias koj yog ib tug txiv neej yawg na, koj hais lus tom niam nkawd nim no tso tsis tau qau tsawv na ceev faj os. Na koj ua tsaug nrog poj niam, tsuav koj tsis ntshai poob ntsej poob muag xwb los mas kuv cov me nus Hmoob Xyooj. Nim no kuv hlob luaj no laus li no kuv tsis tau pom kuv cov nus yuav ruam ruam tas tas li nim no ob tug es kuv ntsib no na. Ok, kuv hais rau koj, Kuv no kuj tsis yog cov ntxhais ua dog ua dig tom tej thiab na, kuv hais rau koj paub li hov. Mas peb cov Hmoob Xyooj no kuj ntse kawg thiab na. Yog no koj thiab Aib Cai nej yuav hnav tiab no los kuv kuj cia nej hnav tiab thiab. Sawv tuaj nrog peb cov poj niam kab tais tawm tsam saum no, tsuav koj tsis yuav koj lub ntsej muag thiab koj lub meej mom txiv neej lawm xwb, tawm tuaj na. Hnub no kuv tuaj hais koj thiab ntag lauj. Koj cem peb ruam tsis muaj ruam, peb yog poj niam xwb ces peb kuj ruam. Tiam sis yog hais txog ntaub txog ntawv no, kuv xav tias tej zaum peb ntse ib yam nkaus thiab lub tswv yim khwv nyiaj no peb ntse ib yam nkaus xwb. Koj ntse ntse tiam sis koj tawm tuaj cem peb plaub niag poj niam no xwb, cov txiv neej koj tsis hais ib tug hlo li no mas, koj xav tias koj ntse thiab no los? Cas tsis yog peb plaub niag poj niam no tawm tsam lawv peb nyuag ntawd lauj na. Tag nrho tsoom tub huab tub cua tawm tsam tag nrho na. Ok, lawv tseem hais lus phem tshaj peb na, peb twb tsis cem meej noj tub na, peb twb tsis cem ci qhov ploj qhov tuag li ub li no na. Lawv cov txiv neej mas tseem hais heev tshaj peb na. Cas koj ob lub pob ntseg ko es yog pob ntseg dab tsi lawm? Qhov muag los qhov muag dab tsi lawm? Koj yeej tsis mus noog luag tej tom tej li, koj tsuas noog ntsuav peb plaub niag poj niam no xwb ntag los? Es ib los es koj khav tias koj ntse no es koj tsuas ntse txog qhov es tawm tuaj nrog poj niam sib tawm tsam xwb na. Es koj tsis muaj peev xwm yuav nrog luag tej txiv neej sib tawm tsam saum huab saum cua no, vim tias koj ntshai poob ntsej muag thiab puas yog? Kuv xav tias yog ib tug txiv neej ntse ntsuav li ko na, koj yuav tsum mus nrog lawv cov aib es nim no sib hlawv ntawv ntawd, koj yuav tsum mus txiav plaub txiav ntug rau lawv me. Koj tawm tuaj nrog peb plaub niag poj niam no tawm tsam ua dab tsi? Ib tug neeg ntse ntsuav na, lawv tsis lam tau lam tuaj cem poj niam ua dog ua dig li ko lauj na. Lawv noog tog tog lauj na. Txawm yog Cai, Cai noog tsis tog, Cai lam tau lam ua, Cai thiaj yuam kev los mas. Kuv saib zoo li niam tais Phuab Lis twb muab koj txiv txiag nim no txhub tag lawm thiab sav, los koj tseem xav kom kuv tus niam tais Nas Ej ntawd tawm tuaj muab koj txhub ntxiv thiab na los? Aib Foom, xav zoo zoo tso mam hais na. Mas saib koj puas xav tias koj txiv neej yawg xwb os. Yog koj xav tias koj yog poj niam yawg no ces koj nrog peb hais na, kav tsij tawm tuaj nrog peb sib do na, es mam cia kuv cov aib lawv mam los txiav txim rau koj. Thaum koj txhob cia kom cov aib lawv tawm los hais koj ces thaum ntawd koj tsis tau lub chaw nkaum nag na. Kuv saib zoo li koj hais lus twb tsis tshua meej yom, koj thiaj li tawm los nrog peb cov poj niam sib do na, ok. Kuv hais rau koj, ib tug neeg tseem ceeb hlo lawv tsis lam tau lam tawm los nrog poj niam sib do ua dog ua dig los cem peb cov poj niam ua dog ua dig no na. Peb yog plaub tus poj niam hais kev ncaj ncees nyob rau saum huab saum cua no, peb tsis nyiam txoj kev dag na. Txhua tsav txhua yam peb hais no muaj pov thawj tag peb thiaj li hais os. Koj nco ntsoov tias kuv tus no, kuv kawm los ntawm Lauj Txhiaj Lwj, kuv kawm los ntawm Aib Nas, kuv kawm los ntawm Pham Lav Vej, Tony Sky, no Aib Kab Pus toj siab lawm na, lawv yog kuv cov aib os. Kuv twb tsis tshua txawj lus Hmoob, kuv kawm ntawm lawv tej ntawd los, ho cov aib ces kuv kawm los ntawm niam laus Nkauj Ntsuab na. Koj nco ntsoov li ntawd. Mas koj yuav nrog peb sib tawm tsam los kav tsij tawm tuaj, koj txhob cia kom cov aib ntawd los hais koj na. Thaum lawv los hais koj lawm ces koj lub ntsej muag lub meej mom txiv neej yuav poob nrog peb cov poj niam no sib txig zog lawm ntag os na, ok. Yus yog ib tug txiv neej yawg tseem yog ib tug khu thiab, nrog poj niam tawm tsam sis yuav poob piaj loj heev lauj. Kuv cov lus kuv hais los xaus li no xwb na, koj teb kuv ces teb na, ok.